Toe faatalofa atu i lenei foi taimi o le taeao, le Aso Toonai lenei i Samoa nei. Ia, ou te manatu o le Aso Sa lenei, o le Aso Faraile lenei i nisi atunuu tetele o le lalolagi. Pei ona silafia, ia pei ona avatu le aso ananafi, amata nisi o auaunaga ma tautua a le tatou Leitio Polenisia. E ala lea i le vaaiga eseese ia i le tatou atunuu. Ia, lipoti atu foi aua foi le maimoa mai a le tatou atunuu. O le taimi nei, o lea ua tuusao atu tatou faasalalauga i Mulinuu. Manatua, o Mulinuu lava ia, ia, e pei ona faalagi o le penisula i Mulinuu. Ia, e mafai ona autovaa mai ai le toatele ma le mamalu o le atunuu, ia e tafafao ai ona o le savili, ia o le matafaga lea, sina vaega lea, o i foi lea e masani ona faataele ai tamaiti i aso la, e oo mai lava i le taimi lenei pe a faapea o lea ua e i atunuu mamao, ia ae toe tepa taulai i le mea sa e auau ai, ia i la foi vaitau. O le vaaiga lava ia o Mulinuu, pau le tulaga lea e i ai, ua aveese, lea ua ta le toe vaai i nisi o paia sa i ai i i. O i foi le le pito lea, e masani ona sau ai le tuuga fautasi, tatou faaga tama i le tai, ia pe a sau mai o i tua ane o Faleula, ia ona oso mai lea i i, ia ae maimoa le atunuu i luga o le tatou apitagalu, ia e faasolo mai le tuuga ma oo atu ai i o le vaega e tini ai. I le silasila mai le atunuu, o le i le vaa tele lava, ou te iloa se vaa sa i le tatou uafu i Matautu, ia pe foliga mai o lea te le iloa po o le mea o lea o le a toe alu po o le mea o se vaa e sau. A o nai vaega na, ae silasila mai foi, lea i ai nai alo ma fanau ia fiafia e omai e mai nai matua e faatafafao foi i le sami. Ia o nisi foi i le itu lea i Apia, pei o i latou foi le au fagogota, o a ni figota foi o maua i lea foi vaega o le ogasami i Mulinuu, ia lea la e ala ai ona agai mai foi le toatele ua masani e fai nisi o figota i inei i le tatou penisula nei i Mulinuu. Ae leaga lava ia le penisula e ese le manaia i le faasavili, ia o nisi foi o le atunuu e le na malalaina foi e toatele i latou na ua malaga atu i atunuu mamao, maumau ai, nisi foi o lo o i nei, e fai pati i luga i taligalu nei, ia mai nei Mulinuu, ia ona o le tulaga foi lele o le manaia, ia e nofonofo ai ma talatalanoa ai ma evaeva ai. A silasila foi la le tatou atunuu i le taamiloga o Mulinuu, ia, pei ona masani ai le faataamilo lea e taamilo atu agai o i le vaega o lo o i ai le tatou Ofisa o le Vaai Tau. Ia, e faalapotopoto lea, Ofisa o le Vaai Tau lea i le itu lea. Ia, o le isi itu agai atu i o i Matautu, ia o lo o i ai le tatou faleaiga lea soa i o le vaega le Sales Restaurant. O le vaaiga lena o Mulinuu latou ia, aemaise ia o luga o le taligalu e pei ona vaavaai mai ai le tatou atunuu. A lea la faagasolo, lea la faagasolo le tatou tafaoga po o le tatou matamataga, ia, aua le maimoa mai e le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao. A lea la faasolo le tatou taamiloga. Ia, ae maimoa mai pea i nisi o ata na e tuuina atu e le susuga ia le tatou Pueata Dice. Ia, o le vaaiga lena le tulaga o lo o i ai ia tatou nei i Mulinuu nei. Manatua, aua ne i misia le tatou atunuu. O le vaega taua lea e tau faailo, ia o le faaaogaina lea o luga o le tatou YouTube. Manatua o le tatou YouTube o se tasi lena o vaega taua, ia aua le maimoa mai e le tatou atunuu, ia ma faapena ona matamata mai o a ni mea tutupu, ia o a foi ni vaega ia e ao ona fia silafia, ia e faapena ona toe tomanatu, aemaise lava tatou ua leva e leva e le o toe malaga mai i Samoa nei. Lea la la faasolo atu le tatou camera, ia, na, o le taamiloga masani lava lea i le faalapotopoto lea i Mulinuu, ia faasolosolo atu ai. O lea e foliga mai e i ai nisi vaega ia na matau mai ai, e foliga mai e i ai ni taaloga ia o lo o faia pei o se tulaga o ni alogavaa, ae lea la tatou faasolosolo atu ai. O le alu la lea, agai atu i o le maketi. Tusa lea ua tatou faasaga tauteo o le maketi o le itu tauagavale lea, nei le faleaiga lena, ia, pei foi ona silafia, ia, o i nei foi Mulinuu o lea i ai ia le loa o nai nisi foi o tamalii iloga o le tatou atunuu, ia, silafia foi i tala faasolopito. A o le silasila mai la lena, o le tulaga lena o lo o i ai nisi o tapenaga, pei e foliga mai o ni tulaga ni alogavaa, silasila mai e tatou vaai i le itu lea i uta, e lea foi e pei o pei tasi lenei auala e fiafia le toatele e agai mai, ia e faasavilivili ai, ia ma tafafao ai. Lea ua tatou oo mai i, ia, i le tatou ualesi faasalalau, ia, ualesi faasalalau a le Malo, le 2AP, ia, lena, ia, atonu o lau faapeni, aua o le fale fou ia lena, ou te iloa la ua i ai le isi tagata faapea, sole, Leai la, o le 2AB sa i ai i aso la o le fale tuai, ia na ua fai le fale fou. Fale faamasino, ia o lo o finauina ai nisi o mataupu i le sao ma le sese, mataupu i tulaga tau suafa, ia o fanua, ma isi lava foi mataupu tau soligatulafono. O le fale lea, o le fale fou lea a le Ofisa o Faiga Palota. O i ina lea o lo o faapena ona tapuvae tasi i ai ia fuafuaga uma a le tatou Ofisa o Faiga Palota. O le fale tuai lena sa i ai, sa faaaogaina, ia a o le fale fou lea ua tatou pasi mai ai. Faatasi la ma le tatou Maota Fono. Manatua le tatou Maota Fono lea, o le Palemene, ia o le galuega lea o lo o faatino. Ia manatua foi e o le vaega o le tatou le fonotaga lea na maea atu nei, ia o lo o faatautaia lea sa faatautaia i ina i le multi-purpose team i ina i Tuanaimato, ona o le tulaga o lo o faagasolo ia le galuega ia mo le tatou maota lea i Tiafau. Ia o le malae masani lea, o le malae lea le masani ona tatou tutū ai i Sisigafua, ia pe a sau solo o savali faaaloalo, ia ona aga atu lea i luma i o i le vaega e i ai ia tatou malo faaaloalogia. O le maota la le o tu mai o i, ia o o lo o faapena ona i ai le ofisa o le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le ofisa o le Fono. Ia o le maota. Faatalofa atu i lenei foi vaega o le taeao ua foi le maimoa mai e le tatou atunuu. Lea ua oo mai le tatou faasologa i le tatou faleia. O le taua o le mea lea, ia ua le maimoa mai e le tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou i atunuu mamao. Manatua foi, o le tele lava o nisi o tatou i atunuu mamao, e i ai le mea foi lele o mea o oso malaga. Ia e fai mo mea o kulaia ma mea faapena e momoli atu ia mo nai o tatou aiga o lo o faamuli mai. A o se silasila lena i tulaga o lo o i ai taumafaiga a le au faatau i'a i lenei aso. Ia o i'a eseese, ta te le iloa le mau igoa o isi mau i'a eseese, o ume, o fuga, o alogo, o ia ma le tele o tatou ula sami, ia o atu, ia o mo mea o o isi a tatou ituaiga i'a ia, se kai mea le leaga ai le fagota, ia la ua silasila atu i isi a tatou taupone ma isi a tatou taualogo i le la itu pito i uta. O le tulaga taoto na o lo o i le Aso Toonai lava ia i nei i Samoa nei, ia aemaise le mamalu o le atunuu e faatau i'a. Ia, e le iloga na tele tele. Pau le aso le tele na tilotilo e tele na tele ai le mea lea, o le aso sa. Sa lava ia le taeao mai pei ou te iloa o le taeao o le aso sa e tele na pisi ai ia le au faatau i'a. I'a eseese pei o le matu, ia o le sugale, o le fuga, o le mataeleele, o le une, ia ma isi lava ituaiga i'a eseese. E pei se i la o le aso sa a e tele na tele le au faatau i'a. Ma ua silafia foi e le atunuu le tulaga i le aso e aemaise lava le aso sa aua e tele na fua toanai, ia aemaise foi o i'a e faaaogaina aua foi le fofoga taumafa o le tatou atunuu, o le fee, ia ma le anoanoai o isi ituaiga i'a eseese. O le vaaiga lena i le tulaga o lo o i ai le tatou fale i'a i le taimi lenei, ia aemaise le maimoa mai e le tatou atunuu e le gata i Samoa nei faapena foi atunuu mamao. O le taua, e te silafia ai le tulaga o lo o i ai mea o lo o faagasolo ai polokalame i fuafuaga fetaaloloai ai le atunuu i lea aso ma le aso. Tai pei foi la o le aso lenei, ia lea e taumafai atu ina ia avatu na ia vaega. Ia, e aoga foi la mo i latou o lo o faapena ona mafuta mai totonu o aiga. Ia la faasolosolo atu lava, lea ua uma le tatou vaega lea o le tatou maketi o ia, ae aua ne i misia faapena e mai moa mai, o le tulaga na o lo o i ai ia le tatou fale i'a i le taimi nei. O le isi vaega taua, o le mea foi lele e le tatau ona fagotaina se i'a laitiiti, e le fetaui ma le fua. O le vaega taua lena o lo o aumai ma momoli mai foi le feau lena mai le tatou ofisa o le faiga faiva. Ae o le a faagasolo pea le tatou polokalame, masalo o lea o le a uma o se vaaiga na i tulaga i tatou isi a tatou ituaiga i'a o lo o maua i le sami, vaevae tulafono mo le laiti faatapulaaina o figota. Ia oo foi la i figota lea pei ona i ai alili ma isi figota, aliao ma isi, na ua i ai lava le fua. Ua i ai lava le fua e tatau ona fua ai. Ia pei ona maimoa mai le atunuu lea e taumafai le susuga ia Taise e pue atu. O totonu foi la i o lo o i ai lava ma le faleaiga ia, ou te iloa e fetaui lava mo le vaega foi o le o lo o latou lagona foi le fia taumafa ia o lo o i ai le faleaiga o lo o i nei. A o se toe vaaiga lena, tele le pau malo, tele le logo, ia o fuga ma isi ituaiga i'a eseese o le ume. Ia, e mafai foi a tele mai foi le figota, ia e faapena lava, e faapena lava ona faaaogaina foi le tatou fale i'a, ia e faatau ai tatou figota. Ui o lea, o lea la a faasolo le tatou polokalame i lenei aso, ia faatutu atu foi o le la itu, ia atonu o se aso foi toe foi mai laia, ia ma faalauiloa atu lava tulaga uma aua foi le tatou faalauiloa. A o le tasi le auga ma le faamoemoe, o le faalauiloaina lea o tulaga o lo o i ai ia le auaunaga ia a le tatou Leitio Polisia e ala la i lana YouTube. Subscribe, share, ia pe faapena foi ona like. Ia ae faamalo atu ia Mara. Oi, ia tuu atu se, ia, o le tinā lena ia Mara. O le tinā lena ia Mara, ia tasi foi ua leva ona fai lana tautua. Ae fai foi lona, e fai si ona toalua ma si ana fanau. Ia ae manuia tele lenei aso. Ia o le tulaga lena ua alu mai mai le tatou atunuu. Ia o faagasolo o le tatou tafaoga ma si a tatou eva. Ia faagasolo i lenei foi taeao o le Aso Toonai. Ia a faapena ona i ai le tatou atunuu, ia i polokalame faataoto faatauga, ia ma fuafuaga, ia aua foi le alo atu, ia mo le Aso Sa Paia o le Alii i le aso a taeao. Ae manatua, ia pei ona ou fai atu, aua ne i galo ia te oe, e tatau ona e like, ia subscribe, ia ma share foi, ia i le tatou YouTube. Ia faapena lea, ia ona tatou maua polokalame uma, ia e tauala atu i luga o le tatou page a le Radio Polynesia. Toe faatalofa atu i lenei foi taimi o le taeao i le maimoa o le tatou atunuu. Ia, pei ona maua mai foi a tatou faasalalauga, o lea ua tatou i le kapaka foi lea a le Malo. Ia, a e silasila mai ai, ia, o le Ofisa o Turisi po o le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo, faasolo atu ai lea, ia, i le tatou fale o le Malo. Ia manatua le fale o le Malo, o lo o tele ma anoanoai ia Matagaluega ma Ofisa eseese o lo o i ai. Ae lea la a faatama savalivali le tatou polokalame, se i tatou oso atu i le pito lea, o le Ofisa lea o Turisi, o le agai lea i tua i le fale o le Malo, lea la a tatou alu. Ia, maua le mea ia lava mai lau onosai, a o lo o taumafai e te iloa atonu e i ai nisi o fuafuaga lea e faagasolo i le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo, lea e matau atu o lo o i ai nisi o le atunuu. Ia, o le agai mai lea, manatua o i le tatou Culture Village, i le Ofisa o Turisi. Tele foi nisi o vaega e mafai ona faatino ai, e i ai foi fale Samoa o i latou le au tamea taulima, ia, e i ai foi le fale Samoa mo i latou, ia, aua foi le taina o le tau, ia, po o le lagi malofie, ia, ma nai isi lava foi fale Samoa, pei ona i ai isi fale la e tu mai le pito i tai, ia, e mafai ona faatino ai le tulaga foi lea o le umu, ia, ma mea uma faapena, aemaise la pe a oo ina asia ia tatou nofoaga nei e tatou turisi mai atunuu mamao, ia, ona mai loa lea, ia, faamatamata i le faiga o le umu, ia, po o le faiga o le suavai, ofuina o le luau, le tauina o le peepee, ia, ma mea uma faapena. Nofoaga la lea le tatou Ofisa o Turisi lea o lo o asiasi mai ai le tatou polokalame, ia, i lenei foi taimi o le taeao. Ia, na faasolosolo mai ai la i, ia, ma agai mai totonu i le tatou Ofisa lava lea o Turisi. O le tasi lea nofoaga lea ua matauina i lenei vaitau, ia, o lo o tele ina faagasolo ai le tele o faafiafiaga, ia, aemaise, ia, o tasi foi o tamalii ua leva ona ia faia lenei tautua, o le tulaga i le ailao afi, ia, po o le siva ailao afi. Lea e pei ona i ai le nofoaga lea e pei ona e maimoa mai ma savalivali mai ai. Ia, a faapea le e te malaga mai fafo, ia, ua e tatala le tele o po, fai a latou fiafia, fai a latou taumafa, ia, ma mea uma faapena. Ia, le susuga ia Leo Talene ma le tatou vaega le siva afi restaurant. Sandbar. Ia lea la e pei ona e maimoa mai i le taimi lenei. Lona uiga ua tapena foi aua se latou faafiafiaga mo le po a nanei. Ia, mo le mamalu foi o ana paaga, aemaise foi latou e fia eva mai i le po a nanei. Ia, le maua le avanoa e mafai ona susu mai ai ma talaau mai ai. O le nofoaga lea i tua i i, lea o le a tatou faasolo mai ai. O le nofoaga lea, ia, aua o le vaega lea e taua e tatou o le Friendship Park. Manatua, o tua i i, o le matuai tele o le taaloga lea e i ai. Ia, manatua, tua la lea o le fale o le Malo. Vaai mai, o luma lea na tatou i ai, o tua la lea, ia lea ua oo mai ai le tatou savalivaliga i lenei taimi o le taeao. O i, mafai foi ona faatino ai nisi o faamoemoega. Ia, e i ai foi le miss na faaaoga ai i le pito e vaai le stage lale, ia na faaaoga ai le pito lea e fai ai, ona ua le saofaga ona faatino i isi nofoaga sa faamoemoe e fai ai. O i foi la, o lo o i ai le fale la e tu mai o le fale Samoa, fale la e tu mai o, o, o lo o i ai totonu ia mo mea o scooters. O scooters la na, o le pisinisi foi a nisi foi o le tatou atunuu, e mafai lava ona omai totogi e le fanau, pe totogi e matua, ona fai lea o le taimi e te e o ai tamaiti scooters tafafao ma taamimilo solo i luga o le sima i tua o le nofoaga lenei. E te logofia ua le alu le scooter, ua uma le taimi. Ua e faailoa atu lava le taimi e uma ai le aoga o lau seleni na alu scooter. A o le manaia, e vave ona e oo i le tele o vaega ia. Ia lea foi la, se i ma faasolosolo mai i le tulaga o lo o i ai tatou taaloga, pei o le auga lava ia ma le faamoemoe o i, o vaega mo nai alo ma fanau. Ia nai fanau laiti e fiafia e suigi, fiafia e fepeei i luga o isi mea ia o pa ma mea uma faapena. Ia, o le ata lena, lea ua e silasila mai ai. Le manaia o le mama o le nofoaga, faamalo foi ia i latou o lo o tapenaina ia vaega uma. O nofoaga nei, e matua sa taputapu lava mo le ona. Ioe, lea e i ai lava le tatou Tulafono, ia, e faapea mai, ia, o le tele o isi mea taalo na fausia na faapitoa mo fanau 6 tausaga agai i luga i le 16. Lona uiga la, o tatou ia ua matutua tele, e le aoga ai ia mea ia o taaloga ia mo tatou. Ia lea e pei ona e silasila mai ai, o le manaia o le savili, o le manaia la o le nofoaga lea o le taimi foi lele ua tau malu ane le afiafi. Ia, tulaga la na pei ona i ai, ia, maimoa mai le tatou atunuu, o lo o i ai lava vaega o lo o i ai ona faasino, ia e mafai ona faailoa ai lea mea ma lea mea, ae sa la le ulaula. Faatoa tapu le ulaula, ae fia ulaula, e te alu la i luma i o e ula ai sau sikaleti. Manatu o nai vaega ia lea ua oo mai ai le tatou faasologa. O le agaga ia ma le faamoemoe, aua le maimoa mai e le atunuu. Ia se i e silasila tasi foi i tulaga o i ai le tatou atunuu i lenei vaitau. A ia na, o le manaia o palaau, o tua na o le maota o le maota o le Malo, a o luma la e paka ai tatou taavale. Ia vaai, e manaia foi tua, e manaia luma, toe matagofie foi le pito i tua. Pei la o i la i tua i, le tele na omai ai matua ma fanau i afiafi. E omai e faatafafao ai nai alo ma fanau. Ia ua le lava foi nai tamaiti e tafafao le environment la i ai o le fale, ia ma le mea foi lele o le tele o le tae o le otaota mea uma faapena, ae le se taimi e tafafao ai nai tamaiti. Pei o le tulaga la lena aua foi le maimoa mai a le atunuu. A ou te manatu, o nai vaega na lea ua tatou oto atu i le aso lenei. Tatou taupuleola i le alofa o le Atua. Vaiaso fou, po o fea foi le isi vaega lea o le a tatou agai i ai, aua foi le maimoa mai a le atunuu. Aua ne i misia, lea na tatou amata mai Mulinuu, tatou mai le faleia, ia, vaai sau tauia e faatau aua taeao. A leai, o le uiga e te usupo mai taeao pe a tatala le maketi o ia, ia faatau sau ia aua foi le toanai. Lea la ua tatou taualuga ma faaiu mai i i le Friendship Park, ia e momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i lau maimoa mai. Ia, e le atoatoa i maua nei, a o le agaga ia ma le faamoemoe, le lagolago o le tatou atunuu, ia, e momoli atu le faamalo ma le faafetai tele lava. Ia, pe ona fai atu subscribe, ia pe like, ia pe share foi, ia, le tatou ata lenei, e faapena ona tuusao atu i nei, ia, i Samoa, i nei i Upolu, ia, i lenei taeao matagofie le alofa o le Atua. E, a le malie ia, o le tele o isi mea na te faalogo i le tala i le tau analeila, ua faaleaogaina isi tulaga savili. Lona uiga, e tau mai na, o lea la, lea la, koe lelei lava le tau a tatou, ae le faapea la a lelei ai pea. E i ai lava le taimi e fesuisuiai ai le tau, e fua i luga o le tulaga o le lipoti e aumai le tatou Ofisa o le Vaai Tau. O se tatou lai puupuu lena, ia mai le tatou Alaleo o le Radio Polynesia, ae pei ona ou fai atu, momoli atu alofaaga i le tatou atunuu i Samoa nei, i lau maimoa mai i Samoa nei, aemaise foi o atunuu mamao, ia po o fea lava se vaega o le lalolagi o lo o e maimoa mai ai, ia momoli atu alofaaga ma outou. A ia manuteleina ia fuafuaga ma polokalame o lenei aso, manuia foi le faaiuga o le vaiaso, manuia foi le lotu i le aso a taeao. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Tofa soifua.